Wa humul mu'tazilatu wal qadariyatu alladzina la yarawna lillahi alaihim minnah fi af'alihim wa yunkirunal auna wat taufiqal khassa wal lutfa, walizalika li syubhatin istaulat alaihim. Dan dianya nuktah yang latifah, tuboh sungguh manusia pada ujub tiga pembahagian. Satu pembahagian mereka itu adalah orang-orang yang ujub dengan tiap-tiap keadaan. Dan mereka itu adalah Mu'tazilah dan Qadariyah. Alladzina la yarawna lillahi alaihim minnatan fi af'alihim. Qadariyah adalah orang-orang yang tidak melihat bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas mereka itu akan nikmat pada segala perbuatan mereka itu, dan mengingkari oleh mereka itu akan bantuan dan taufik yang khusus, wal lutfa, dan akan kelembutan Allah. Wa dzalika, dan yang demikian itu karena syubhat yang menguasai, yang syubhat di atas mereka itu. Jadi surah nyang ka u likôt menyangkut dengan ujub manusia terbagi kepada lhèe macam. Yang pertama, macam yang pertama, ureuëng yang selalu dalam keadaan ujub, selalu menganggap perbuatan amal yang saleh yang terjadi adalah karena dirinya, dan selalu menganggap besar kadar amal yang mereka lakukan. Yang selalu dalam keadaan ujub nyan, yang pertama yaitu Mu'tazilah. Jadi ureuëng-ureuëng yang berpendapat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wajib memberi pahala kepada ureuëng yang taat dan wajib memberi siksa di ateueh ureuëng yang maksiat. Kemudian termasuk juga di dalam golongan yang pertama yaitu ureuëng Qadariyah. Ureuëng yang berpaham Qadariyah dan juga bahagian daripada aliran yang sesat, yaitu ureuëng yang menganggap bahwa seluruh perbuatan yang dilakukan oleh manusia adalah karena kudrah hamba. Karena kudrah nyang na bak hamba, karena kekuasaan nyang na bak hamba, dan awaknyan hana berpendapat, tidak mengakui bahwa perbuatan yang terjadi pada diri hamba, diri manusia itu adalah perbuatan yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Nyang geukheun ureuëng nyan dengan ureuëng Qadariyah. Bak awak Qadariyah nyan hana deuh, awaknyan hana diiktikeuet bahwa na nikmat Allah pada perbuatan hamba. Jadi hana roh Allah Ta'ala di dalam perbuatan yang dilakukan oleh hamba. Maka hana istilah bak awaknyan, hana terjadi ujub. Ya. Karena si memang hana dianggap perbuatan nyan na ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bandum perbuatan nyang na bak hamba atra nyang diciptakan keudroe. Taat nyang ipeubuet karena droe si hamba. Ya, maka hana deuh bak awaknyan taat yang dilakukan oleh hamba itu adalah karena nikmat yang na bak Allah Ta'ala. Maka selalu dalam keadaan ujub. Alayan wa yunkirunal auna wat taufiqa. Alayan lé ureuëng-ureuëng Qadariyah nyan diingkar na bantuan Allah dan na taufik yang khusus daripada Allah Ta'ala terhadap hamba-hamba yang tertentu. Alayan juga diingkar na kelembutan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada perbuatan yang dilakukan oleh hamba. Nyan hana diakui lé awaknyan tu. Pakon hana diakui? Karena na syubhat. Karena na syubhat yang menguasai di ateueh ureuëng-ureuëng yang berpaham Qadariyah. Antara lain, awaknyan berpendapat, "Innal khaira minallah wa syarra minal abdi." Nah, kebaikan nyan daripada Allah Ta'ala, kejahatan nyan daripada hamba. Dalil ayat Allah, "Ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik." Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Tidak menimpa sesuatu yang menimpa akan engkau daripada kebaikan, maka kebaikan itu adalah datangnya daripada Allah, dan sesuatu yang menimpa engkau daripada kejahatan, maka kejahatan itu datangnya daripada diri engkau. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik." Ya, maka icok kesimpulan lé awaknyan, kebaikan datangnya daripada Allah Ta'ala, kejahatan datangnya daripada diri manusia. Lagée lahé ayat. Sedangkan ureuëng geutanyoe ahli sunnah, segala sesuatu datangnya daripada Allah, kebaikan daripada Allah Ta'ala, kejahatan pun daripada Allah Ta'ala cit. Cuman, geutanyoe geuyue meuadab. Meunyoe kebaikan nyan, nyan jeuet tabangsakan kepada Allah Ta'ala, adapun kejahatan nyan bék tabangsakan kepada Allah, karena nyan hana adab. Ya. Kiban geujaweueb oleh ahli sunnah daripada ayat nyan, "Wal jawabu anhu anna taqdira min fi'li nafsik, li alla yudaifa syarra ilallah indal infiradi mura'atan lil adab." Bahwa sungguh takdir itu min fi'li nafsik. Jadi, meunyoe lam ayat, "Famin nafsika." Ulama-ulama ahli sunnah geupeugah nyan na kalimat yang ditakdirkan. Ilikot nafsika na kalimat fi'lin. Ya. Jadi, famin nafsika, makna jih, famin fi'li nafsika, daripada perbuatan diri engkau. Pakon meunan geutakdir, supaya bahwa tidak dibangsakan kepada kejahatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala secara terasing. Bék tabangsakan buet kejahatan, ya, secara terasing nyan kepada Allah Ta'ala. Pakon bék tabangsa kepada Allah? Mura'atan lil adab. Ya, karena geupeulihara adab. Wa in kana dzalika bi takhliqillah, sekalipun adalah yang demikian itu dengan peujeuet Allah. Walaupun yang sebenar jih kejahatan yang geutanyoe peubuet nyan adalah dengan neuciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi meunyoe secara terasing, bék tabangsakan kepada Allah Ta'ala. Lawan daripada terasing kiban? Secara umum. Ya. Miseu lagée lam ayat, "Qul kullun min indillah." Katakan olehmu, wahai Muhammad, tiap-tiap sesuatu itu daripada Allah Ta'ala. Nyan dalam kata tiap-tiap nyan roh kebaikan dan roh kejahatan. Tiap-tiap, segala sesuatu itu datang daripadanya Allah. Artinya, termasuk yang baik datangnya daripada Allah, kemudian kejahatan pun datangnya daripada Allah Ta'ala. Tapi meunyoe takheun kullun, nyan berarti secara umum, arti jih roh kejahatan dalam kawan yang lain nyan hana peue-peue. Tapi meunyoe secara terasing, tapeugah meunyoe jih, kejahatan nyan terjadi daripada Allah Ta'ala, nyan hana adab gitu. Ya. Nyoe, tapi hana adab. Ya. Wa tasmiyatuhu syarran binisbati ila ta'alluqihi bina. Dan menamai perbuatan itu kejahatan dengan dibandingkan kepada tersangkutnya perbuatan dengan geutanyoe, Wa dararihi lana, dan mudaratnya perbuatan bagi geutanyoe. Kan dengan dibandingkan kepada terjadinya perbuatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buet nyang neupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nyan hana istilah brôk, ya. Buet Allah, ya. Ya, buet Allah nyan hana diistilahkan dengan syar. Hana diistilahkan dengan kejahatan. Man takheun ceumeucue nyan kejahatan pakon? Nyan takheun ceumeucue nyan kejahatan, perbuatan ceumeucue nyan kejahatan, nyan karena terjadi jih nyan bak geutanyoe dan mudarat daripada perbuatan nyan woe keu geutanyoe. Maka takheun teuk kejahatan. Adapun meunyoe meumandang kepada perbuatan ceumeucue nyan, bikinan Allah Subhanahu wa Ta'ala bak geutanyoe, nyan hanjeuet taistilahkan kejahatan. Pakon hanjeuet? Sama dengan meunyoe tabangsa meunan, terbagilah buet Allah Ta'ala gét dan brôk. Até neupeugah taat bak geutanyoe, berarti buet Allah Ta'ala nyan gét. Até neupeugah ceumeucue bak geutanyoe, buet Allah Ta'ala nyan brôk. Ya. Ceumeucue tabanding ngon kepada Allah Ta'ala, nyan hana istilah, ya, kejahatan. Yang diistilahkan kejahatan, yaitu di saat tabanding perbuatan tersebut terjadi bak diri geutanyoe, dan mudarat perbuatan nyan juga kembali kepada geutanyoe. Maka geukheun teuk ata nyan syar, jahat atau kejahatan. Ya. Ya. Segala perbuatan yang dipeugét nyoe kan peugét Allah. Ya. Tapi perbuatannya Allah kan hana buet. Kiban? Buet nyang geuciptakan geutanyoe oleh Allah atau buet nyan. Allah kan hana buet nyan. Beri contoh ceumeucue. Ya. Allah menciptakan ceumeucue. Ya. Tapi Allah kan hana ceumeucue nyan. Buet ceumeucue ciptaan Allah. Allah Ta'ala peugét bak geutanyoe. Ya. Meunyoe hana neupeugét ceumeucue bak geutanyoe, nyan hana teujadi ceumeucue nyan. Ceumeucue takheun lé geutanyoe nyan perbuatan jahat. Ceumeucue nyan soe peugét? Hai Allah Ta'ala peugét. Ya. Berarti buet Allah Ta'ala na geuistilahkan dengan jahat? Hana. Ya. Buet Allah Ta'ala, ubena buet nyang neupeubuet Allah Ta'ala nyan hana diistilahkan dengan kejahatan. Cuman pajan takheun ceumeucue nyan jahat? Ya. Watée memandang kepada kait atau tersangkutnya ceumeucue dengan diri geutanyoe manusia. Karena ceumeucue nyan terjadi bak geutanyoe, dan karena mudarat daripada ceumeucue nyan juga keu geutanyoe, maka geukheun teuk atra nyan jahat. Meunyoe bak Allah Ta'ala, meunyoe buet Allah Ta'ala, hana istilah jahat. Ya. Nyan beupeue kheun beuphom ti bék, peue kheun bék ipawa. Ya, enteuk anda peugah enteuk berarti kebaikan dan kejahatan salah satu daripada rukun iman, yaitu taiktikeuet lé geutanyoe bahwa kejahatan dan kebaikan nyan daripada Allah Ta'ala. Berarti buet Allah Ta'ala dua macam, na jahat, na baik. Ya, jaweueb jih kon. Ya. Pakon kon? Hana istilah buet Allah Ta'ala nyan jahat. Ya, hana istilah buet Allah Ta'ala nyan kejahatan. Ya. Ya. Takheun kejahatan pakon? Nyan berbanding karena nyang tukang peubuet nyan geutanyoe dan mudarat daripada buet nyan woe keu geutanyoe, takheun teuk atra nyan jahat. Ya. Jadi hana istilah, ya, buet Allah Ta'ala nyan jahat. Ya. Buet nyang neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala nyan hana geuistilahkan deungon brôk. Ya. Allah Taala neupeugét ceumeucue bak geutanyoe. Ya. Nyan ceumeucue nyan na brok bak Allah? Hana istilah brok. Pajan si ceumeucue nyan brok? Até tabandeng ngon geutanyoe. Ya. Teujadi perbuatan nyan bak geutanyoe, oleh nyan dosa keujahatan nyan keumbali keupada geutanyoe. Nyan até takalon keunan, maka geuistilahkan deungon syarrun. Ya, keujahatan. Nyoe bak Allah Taala sama. Neupeugét ibadat bak geutanyoe ngon neupeugét ceumeucue bak geutanyoe, nyan sama bak Allah. Ya. Berarti meunoe, Abi, ya. Walau mungkin ceumeucue nyan memang nyan ciptaan Allah bak geutanyoe. Ya. Nyang makna jih berarti kon Allah nyang peubuet nyan. Nyang peubuet nyan kon makhluk. Hai tanyoe manusia kon makhluk. Nyang peubuet geutanyoe, makna jih peue? Hai bak diri geutanyoe teujadi. Ya. Tapi buet nyan atra neupeugét lé Allah. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kamu dan Allah yang menciptakan pekerjaanmu. Ya. Jadi, pekerjaan nyang geutanyoe lakukan na dua macam. Na nyang gét, na nyang brok. Pakon geukheun brok? Karena mudarat daripada pekerjaan nyan kembali kepada geutanyoe. Karena perbuatan nyang brok nyan terjadi bak geutanyoe. Meunyoe tanisbah kepada Allah, Allah Taala bahwa buet nyan atra nyang neupeugét lé Allah, nyan istilah ngon brok. Nyan bah. Cuma efek daripada perbuatan nyan. Ya. Meuseu bui ngon leumo bak Allah Taala kan sabat. Ya? Bui ngon leumo meuseu bak Allah Taala sabat. Nyang beda pat? Bandeng ngon geutanyoe. Bui nyan haleue tapajoh lé geutanyoe, bui hareuem. Peue keuh leumo haleue tapajoh, bui hareuem. Leumo suci, bui meunajih. Bak Allah Taala saban. Ya, meunyoe tabandeng kepada Allah Taala saban. Ya, antara leumo ngon bui. Ya. Ya, jadi hanya peue kheun deungon tatinjau kepada diri geutanyoe. Tinjau kepada geutanyoe manusia. Nyan inan teubiet istilah, ya, gét dan brok. Nyoe bak Allah Taala saban mandum. Ya. Jadi, ya, meunyoe ureuëng Qadariyah bunoe, kebaikan atra dari Allah, kejahatan dari droe teuh. Ya. Geutanyoe ahli sunnah kiban, kebaikan dan kejahatan datangnya daripada Allah Taala. Ya. Kemudian lam ayat, "Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik," lagoe. Segala sesuatu yang menimpa, kejahatan yang menimpa terhadap engkau, fa min nafsika, maka dari diri engkau kok. Nyan makna fa min nafsika, maka dari perbuatan diri engkau, bukan sumbernya dari engkau. Ya, sumber jih tetap, ya, daripada Allah Taala. Ya. Jadi, hana adab. Meunyoe geutanyoe tapeugah Allah Taala neupeugét ceumeucue bak lôn, Allah Taala neupeugét maksiat bak lôn, nyan hana adab. Ya. Walaupun secara hakikat atra nyan nyoe. Ya. Lagée ka biasa tapeugah, nan mak geutanyoe Insyah, tahôi, wahai Insyah. Ka hana salah, eh? Ha. Mak, nan mak Insyah, tahôi tanyoe, wahai Insyah. Ha. Na salah? Hana salah. Tapi jeuet? Hanjeuet. Ha, pakon hanjeuet? Hana adab. Ha. Tahôi keu Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, wahai Nabi Muhammad." Na salah? Hana salah. Tapi nyan hanjeuet. Ya. Jadi nyoe, ya, tapi hanjeuet karena hana adab. Ya. Ya. Jika umpama sesuatu pekerjaan yang salah dan buruk nyan, itu bukannya kehendak Allah, maka takdir Allah. Maka harus Nyo. Ya. Hana salah. Ya. Nyan atra nyan, pakon ceumeucue, hai kan teukeudi lé Allah Taala. Ya. Nyan nyoe. Ya. Dalam itikeuet geutanyoe si meunan. Ya. Cuman watée peugah nyan. Ya. Peue peugah nyan beutôi, peue peugah nyan karena ulo-ulo. Ya, kan? Ya. Atra-atra nyoe, pakon ceumeucue, kan teukeudi lé Allah Taala. Tapi, meunyoe nyan jawaban atau nyan yang dibicarakan, lam itikeuet meunan. Ya. Nyang keu itamong dalam kategori hana adab. Pakon? Sabab Allah Subhanahu Wa Taala neuciptakan geutanyoe kan muhayyaun lil ibadah. Dipersiapkan untuk beribadat. Arti jih na fasilitas bak geutanyoe neuciptakan Allah Taala siap untuk beribadat. Ibadat nyan putra dua macam. Peubuet atra nyang geupeurintah, tinggalkan atra nyang geularang. Meusapat nyan geukheun deungon ibadat. Atau istilah deungon iktisab dan ijtinab. Ya, iktisab, usahakan, lakukan atra nyang geupeurintah, ijtinab, jauhkan yang dilarang. Kumpul daripada dua bahagian nyan, ya, geukheun ibadat. Allah Taala neuciptakan geutanyoe, jin dan manusia nyan muhayyaun lil ibadah. Dipersiapkan untuk beribadat. Na fasilitas untuk beribadat. Neubi akal bak geutanyoe. Keu geutanyoe. Lheueh nyan neubi ilmu. Taturi lé geutanyoe teuh nyang jeuet keu meularat, teuh nyang jeuet keu manfaat. Ya. Lheueh taturi meularat, taturi manfaat, tapiléh lé geutanyoe nyang meularat. Allah Taala menciptakan. Ya. Ya. Jadi watée geutanyoe peue kupeubuet, peue bék, nyan tanda na hak bak geutanyoe. Ya, tanda nyan na hak bak geutanyoe. Sabab na saboh keulompok treuk ipeugah peue kheun keulompok Jabariyah. Kita melakukan segala sesuatu secara terpaksa. Nyan awak Qadariyah bunoe, nyan jih hana ju kudrah Allah Taala bak buet geutanyoe, bandum kudrah droe teuh. Nyan awak Jabariyah ipeugah hana sama sekali ju buet geutanyoe, nyang na buet Allah. Kiban cara, geutanyoe terpaksa melakukan. Nyoe meuseu tagrak jaroe nyoe, nyoe karena hana mungkin han tagrak. Secara terpaksa tanyoe harus meugerak. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, bak teungoh-teungoh nyan. Bukan perbuatan diri kita dan juga bukan kita melakukan secara terpaksa. Pakon? Karena bak geutanyoe na neubi hak ikhtiar lé Allah Taala. Hai tapeugah lom atra nyang ikhtiar geutanyoe nyan kan atra nyang teukeudi lé Allah Taala, beutôi. Tapi watée na hak untuk memilih, ya, nyan inan, ya, meuri nyan atra geutanyoe. Meuseu tapeugah terpaksa, kah na takheun nyoe peue kujak, nyoe peue bék. Até takheun nyoe peue kujak, peue bék. Nyan kan na hak bak geutanyoe. Pilih untuk jak atau pilih untuk hana jak. Meunyoe terpaksa, berarti jak toh atau hana jak. Ha, nyoe peue kujak, peue bék. Ha, nyan inan bertanda, ha, na pilihan bak geutanyoe. Geukheun deungon hak ikhtiari bak geutanyoe. Ha. Ka. Wa hadza ahadu ma'ani hadis. Wa syarru laisa ilaika. Dan ini adalah salah satu daripada makna hadis, hadis wa syarru laisa ilaika, dan bermula kejahatan tidak ianya kejahatan itu kepada engkau. Wa dzalika li annal idafata ala nau'aini, idafatu tahqiqin wa idafatu ikramin. Ya, jadi watée idafah membangsakan sebuah perbuatan kepada sesuatu nyan na dua macam. Na secara pasti, na geubangsa nyan karena peumulia. Ya. Fa amma idhafatut tahqiq, fa misalu qaulihi ta'ala, "Walillahi mulkus samawati wal ard." Dan adapun idhafah tahqiq, maka seumpama kheun Allah Ta'ala, dan bagi Allah Ta'ala itu kerajaan langit dan bumoe. Nyan hakikat. Ya. Ya. Dan bagi Allah Ta'ala itu kerajaan langit dan bumoe. Nyan berarti haba di ateueh garéh sebenarnya. Memang kerajaan langit, kerajaan bumoe nyoe adalah milik Allah Ta'ala. Nah. Dan adapun idhafah kemuliaan, itu maka seumpama firman Allah Ta'ala, "Naqatullah." Unta Allah. Ya. Unta Allah. Nyan peue? Geubangsa unta kepada Allah. Nyan adalah untuk kemuliaan. Ya. Kon unta nyan berarti peue kheun lagée unta Allah, lagée tapeugah nyan unta geutanyoe, ya. Ya. Putra rit karena geupeumulia. Ya, geuidhafah unta kepada Allah. Ya. Nyan lam ayat peue? Naqatallah, ha? Ya. Apa kan? Fasuqyaha. Alayan Rasulullah. Geuidhafah Rasul, ya, geubangsa Rasul pada Allah Ta'ala. Nyan juga untuk, ya, kemuliaan. Ya. Summa ta'atu mukarramatun mardiyatun fajaza an tudafa ila Allah indal infirad. Kemudian taat adalah dimuliakan, lagi diridhakan. Maka boleh bahwa dibangsakan taat itu kepada Allah secara terasing. Buet taat nyan buet nyang mulia. Buet taat buet nyang neuridha lé Allah. Karena buet nyan mulia, karena buet nyan neuridha lé Allah, hana masalah tabangsakan kepada Allah Ta'ala secara terasing. Ya. Nde tapeugah, sembahyang nyang terjadi bak lôn nyan daripada Allah Ta'ala. Nyan berarti ka secara terasing ibadat tok, ha, tabangsakan kepada Allah Ta'ala, hana peue. Ceumeucue nyang terjadi bak lôn datangnya daripada Allah Ta'ala. Nyan hanjeuet, hana adab. Ya, kan? Tapi meunyo takheun, segala sesuatu yang terjadi bak lôn dari Allah Ta'ala. Nyan takheun segala sesuatu bunoe, kon ka roh seumayang ngon ceumeucue na. Ya. Nyan hana peue-peue. Pakon hana peue-peue? Karena tidak membangsakan kejahatan kepada Allah Ta'ala secara terasing. Ya, meunyo kebaikan jeuet tabangsa kepada Allah Ta'ala secara terasing, meunyo kejahatan hanjeuet. Ya, makna jih hana adab. Hana adab geutanyoe ngon Allah. Fayuqalu, maka dikatakan, "Al khairu minallah." Ya. Kebaikan daripada Allah Ta'ala. "Wal maksiatu laisat bimahalil ikram hatta tudafa ilallah indal infirad, bal indal jumlah." Dan maksiat bukanlah dengan sesuatu bimahalil ikram, dengan tempat kemuliaan, sehingga dibangsakan akan dianya maksiat kepada Allah Ta'ala secara terasing. Akan tetapi, ya, indal jumlah, di sisi global. Ya. Maksiat nyan kon buet nyang mulia. Maksiat kon buet nyang neuridha lé Allah. Ya, maka karena nyan kon perbuatan nyang mulia, hanjeuet tabangsa kepada Allah Ta'ala secara terasing. Tapi meunyo secara umum, nyan jeuet. Lagée contoh, ya, firman Allah, "Qul kullun min indillah." Ya, katakan olehmu, hai Muhammad, seluruhnya itu daripada Allah Ta'ala. Nyan takheun seluruhnya, ya, nyan ubena ka roh keunan. Ya, kejahatan roh keunan, kebaikan juga roh keunan. Nyan hana peue-peue, karena ka meujampu. Ya, meunyo kejahatan tok nyan hanjeuet. Fa innahu la yuqalu ya khaliqal khinzir wal aqarib wal hayyat mura'atan lil adab. Maka karena nyan, jangan dikatakan, "Ya khaliqal khindir, wahai yang menciptakan babi." Ya. "Wal aqarib, wahai yang menciptakan kala. Ya khaliqal hayyat, wahai yang menciptakan ular." Nyan bèk takheun meunan. Pakon? Karena hana adab. Nyoe, nyoe. Soe nyang menciptakan, nyang tukang ciptakan bui, nyang peujeuet bui? Allah. Takheun, "Ya khaliqal khinzir, wahai yang menciptakan babi." Hana adab. Ya. "Wahai yang menciptakan kala." Hana adab. "Wahai yang menciptakan ular." Hana adab. Hana adab. Meuseu taneuk puroh nyan mandum kiban takheun, "Ya khaliqa kulli syai'." Wahai yang menciptakan segala sesuatu. Nyan nyang segala sesuatu nyan ka roh bui, ka roh kala, ka roh uleue-uleue. Nyan hana peue. Nyan ban. Dosa teuh. Meunyoe peue kheun iman han. Ya. Nyang peue kheun nyang menyebabkan hana adab nyoe hana, han jeuet keu bateue iman. Ya. Tapi hana adab. Sabab ata nyang peugah nyan beutôi. Wahai yang menciptakan bui, mang kata nyoe. Ya, han jeuet keu bateue iman. Hana adab. Ya. Meunyoe nyan ureuëng peuulok-ulok ngon kon nyan teugantung bak ureuëng. Nah, teugantung bak ureuëng kheun. Nah. Sabab nyang tapeugah nyan atra nyoe, cuman geutham sagai karena hana adab. Nah. Allah. Nyan hana peue. Hana. Bui soe peujeuet? Allah. Hana peue. Nyang bèk takheun meunoe, "Ya Allah, yang menciptakan babi." Ya, ya, nyang bèk meunan. Ya, kan? Ya, "Jauhlah babi dari ubiku," nyang bèk meunan. Ya. Tidak lagak, soe peugah bui? Allah. Soe peugah nyan keurimua? Allah. Tapi takheun, "Allah yang menciptakan keurimua." Nyan hana adab. Ya. Nyan karena jeuet. Nyan takheun Baitullah, meuseujid Baitullah takheun, kan? Meuseujid nyan rumoh Allah. Nyan idafah jih bunoe. Idafah keumuliaan. Nyan taban lagèe na kata Allah nyang bandingan jih bunoe. Ya, beda oke ni, teupeugah nyoe rumoh Allah nyoe peue na. Ya, na Allah inoe tu kan? Ya, lagèe rumoh nyoe kon. Pakon kheun meuseujid nyan rumoh Allah? Karena mulia, untuk geupeumulia meuseujid. Nah, ka geuidafah lah Baitullah tu. Nah, rumoh Allah. Pertanyaan lagi, meunyoe takheun nyang gét-gét hanya datang dari Allah dan nyang buruk-buruk hanya dari lôn, nyang kiban? Nyang gét-gét daripada Allah, nyang brok-brok dari lôn. Ya. Lheueh mengerti ata bunoe jeuet. Ya. Ya. Lheueh mengerti, putra mengerti bunoe. Segala sesuatunya datang daripada Allah, baik dan jahat. Ya. Cuman takheun nyoe nyang gét-gét nyoe datangnya daripada Allah, nyang buruk-buruk datang daripada lôn, bahagian daripada tawadhu geutanyoe, ya, atau beradab geutanyoe, ya, hana masalah. Nah, bèk taiktikeuet. Meunyoe nyang gét-gét, nyan beutôi-beutôi ata nyang neupeujeuet lé Allah, meunyoe nyang brok-brok, nyan beutôi-beutôi ata teupeujeuet keudroe nyan, hanjeuet. Tapi meunyoe kheun nyan karena tawadhu, atau karena beradab, hana peue. Na ladôm ureuëng kheun, nyang beutôi-beutôi datangnya daripada Allah, nyang salah-salah daripada diri lôn tuan nyan, nyan berarti bahasa tawadhu. Ya, nyan hana peue. Itu musibah. Ya. Nyang musibah hana. Ya. Nyoe nyang geuyue jaga adab pu, sesuatu yang secara lahé atra nyan hina. Ya. Atra nyang hina-hina nyan, bék tabangsa kepada Allah Taala. Termasuk nyang inong beutôi kata keumeunang. Wahai nyang tukang peugét krimu. Ya, kan? Ya, nyan kan peue jih hina bahasa nyan. Ya, hai céb that masalah. Ya. Meunan cit maksiat. Ya. Man meuseue musibah. Nyang keu gét le musibah nyang keu na. Ya. Na teuingat keu Allah até musibah. Musibah datang daripada Allah Taala. Ha. Nyang musibah nyan hana keusan jih hina. Ha. Hana ubu. Ha. Jadi lagée peugah bunoe, meunyoe taat, nyan adalah mukarramah mardiyah. Yang namanya perbuatan taat itu dimuliakan dan diridhakan oleh Allah. Nyan hana masalah bangsa kepada Allah secara terasing. Ya, nyoe seumayang nyang lôn peubuet nyoe datangnya daripada Allah Taala. Nyan hana peue. Kemudian maksiat nyan, peue kheun, tidak dimuliakan dan tidak diridhakan, maka hanjeuet tabangsakan kepada Allah Taala secara terasing karena hana mulia. Ya. Musibah meunyoe bak ureuëng-ureuëng nyang arif, musibah nyan cit mulia. Nyoe bak ureuëng, ya ureuëng nyang muphom, musibah nyan mulia. Pakon mulia musibah? Karena musibah nyan adalah peue kheun, tanda-tanda ureuëng saleh, tanda-tanda aulia. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang saleh nyan, ya, watée trok musibah, watée trok keusempitan, geukheun, "Selamat datang tanda-tanda orang yang saleh." Ya. Hana kheun innalillah meunyoe ureuëng muphom nyan. Ya? Ya, geudam maté keubeue tujoh neuk. Ya, kan? Aneuk céb tinggai. Ya, selamat datang. Ya, tanda-tanda aulia. Ya. Peue tanda-tanda aulia? Udeb seumpet, udeb lam bala. Jadi, meunyoe bunoe beungoh kali peugah, pakon alasan, ya? Ya, pakon alasan manusia yang paling berat bala? Para nabi. Ya. Kemudian para aulia. Kemudian amsal fa amsal, meunurot nyan, meunurot nyan. Ya. Karena jai that faedah bak terjadi bala nyan. Dari bala nyan jai that terjadi faedah yang mendekatkan, ya, hamba dengan Allah Taala. Maka semakin neugaséh ureuëng lé Allah, semakin jai jok bala. Nabi dan para rasul manusia yang paling neugaséh lé Allah, paling dekat dengan Allah. Ya. Keunan nyang paling jai neujok bala. Ya. Jadi, meunyoe pandangan ureuëng-ureuëng nyang berilmu, ureuëng-ureuëng nyang saleh, bala nyan cit mulia. Ya. Apapun yang terjadi, ya, mulia, seunang geuh nyan. Karena na tanda ureuëng saleh bak geuh nyan. Tika geubi bala, oh, berarti bak lôn na tanda ureuëng saleh. Ya, tika keunong bala, oh, bak lôn na tanda aulia. Ya, beuna. Ya. Meunyoe makna droe ibtila bala nyan, ibtila nyan cobaan. Ya, ya. Ya. Jadi, bala cobaan. Ibtila arti keu mudarat geucoba gitu. Sesuatu yang hana mangat bak jiwa geutanyoe, nyan na lhée macam. Nya, atau takheun bala nyan na bala lhée macam. Bék lagée ureuëng peunafi nyang tsunami nyang kon bala nyan. Salah, kan? Ya. Bala nyan na lhée macam jih. Ya. Na bala takrib, na bala tajrib, na bala takzib. Bala takrib, neubi bala lé Allah Taala untuk mendekatkan hamba dengan Allah. Ya. Lheueh nyan neubi bala lé Allah Taala untuk ujian. Nyan biasa kepada ureuëng-ureuëng saleh, para aulia-aulia, ujian untuk ék glah. Na bala takzib. Bala nyan azab. Artinya bala yang terasakan lé geutanyoe nyan adalah bahagian daripada azab yang disegerakan. Mudah-mudahan kureueng azab watée uroe akhirat. Ya. Di dalam setiap bala mesti na nikmat. Karena ureuëng bah video lé nyoe nyan lôn han lôn teurimong sagai keu ureuëng nyan bat tsunami Aceh nyan bala nyan. Pat meutuléh nyan. Nyang kon peugah bala nyang pat meutuléh bak kaki limong. Karena video lôn teusiap untuk bat hana kon bala. Kon nyan tunggu. Yang namanya bala, lam bala nyan na nikmat. Maka sebahagian daripada ulama wajib bersyukur watée keunong bala. Pakon bersyukur? Bukan terhadap balanya. Putra Aziz, di dalam balanya na nikmat yang terkandung. Jadi, watée keunong bala, geutanyoe bersyukur. Putra bersyukur, di balik daripada balanya na nikmat. Nah, nyan baru peugah, yôh gohlom tsunami ureuëng gasien, lheueh tsunami ureuëng ka kaya. Ya, nyan keuh nikmat yang terkandung lam bala tsunami. Nah, kan? Jadi, tengok ileumèe nyang meujajah, nam tatupat-tupat pih trok ileumèe tu. Ya? Ya. Tetap na nikmat. Maka sebahagian ulama sufi mengatakan wajib bersyukur watée keunong bala. Tateupeue atau hana tateupeue, segera atau hana segera. Ya. Nyan tetap na jih, ya. Hai meunyoe geuh nyang peugah nyan ka cocok. Eh? Ya, nyang peugah nyan ka cocok. Ya. Hai meunurot droe tu, eh? Ya, maksud di dalam bala bunoe lhèe macam, takrib, tajrib, takzib. Bala nyang neubi lé Allah Taala kepada para nabi-nabi nyan kheun bala takrib. Bala nyang neubi lé Allah Taala kepada ureuëng saleh-saleh kheun nyan bala tajrib, ujian. Bala nyang neubi lé Allah Taala kepada ureuëng maksiat nyan kheun bala takzib. Bala nyan bahagian daripada azab. Kureueng azab uroe akhirat tu. Ya, azab yang disegerakan. Ya. Bahkan seubalik jih, ureuëng nyang saleh-saleh, watée mangat-mangat geuudeb, geutanyong bak droe, nyoe peue bahagian daripada azab yang disegerakan, nyang ka laén lom. Mangat that udeb geuh. Ha. Nyan até mangat udeb geuh, geutanyong bak droe geuh. Nyoe peue nyoe mangat nyang neubi lé Allah Taala keu lôn nyoe adalah bahagian daripada azab yang disegerakan. Bala. Eh? Geuanggap nyan bala. Ya, pakon geuanggap bala? Karena gara-gara mangat nyoe treuk, ya, tuwoe geuhnyan kepada Allah Taala. Ya, gara-gara mangat nyoe, lalée geuhnyan kepada Allah Taala. Lagée haba bunoe. Ya. Até siarée 15 naleh, nyan hana peugah-peugah rezeki Allah Taala bri. Ya, kan? Geudam ya hambo lé tikoh, padub kali nyoe. Alhamdulillah, na neubri rezeki lé Allah. Imong naleh siarée. Ya, ureuëng laén na nyang lhée. Baru rezeki Allah Taala bri. Kan? Ya. Jadi meunyoe ureuëng nyan até sempit nyan galak geuh, berarti geutanyoe teungoh neuhiro lé Allah Taala. Ya, sedang diperhatikan. Neujok nyan mangat teuingat keu Allah. Ya. Jadi, nyang meunan jawaban jih, bala na lhée macam. Oh, na ureuëng peugah, bala nyan nikmat. Artinya, di dalam bala itu ada nikmat. Ya, kon tepat bala pih jih, nikmat pih jih kon. Lagée filem awai Sengsara Membawa Nikmat. Ya, kena? Kena filem sinetron jameun, Sengsara Membawa Nikmat. Arti jih peue? Di dalam sengsara itu ada nikmat. Ya, sengsara nyan bala. Lagèe meunteuk tapeugah contoh beureukat meunoe. Rubah bak u tanyoe keunong meja makan. Ya. Poh 10 uroe rubah. Rubah bak u keunong meja makan. Biasa geutanyoe teutrok watèe makan meutamon di nan bak meja. Biasa, ya? Ya. Teutrok watèe makan geutanyoe meutamon inan, peurumoh aneuk meutamon inan. Putra nikmat inan, untông hana neupeurubah bak u lé Allah Taala teungoh watèe pajoh u. Nyang takheun-kheun untông nyan, nyan keuh nyan nikmat. Ha. Karena geulée ureueng untông dum. Ha, untông hana maté droe-droe kan. Ha, oma that sayang, teupak honda nampak pakai lé. Untông hana maté droe. Nyan untông nyan, nyan keuh nyan nikmat lam pak honda nyan. Ha. Nyan takheun untông hana rubah teungoh cok uroe. Nyang reubah teungoh cok uroe, maté mandum. Teuma teungoh meutamon nyan bak palong. Ya. Nyan nyang takheun untông basa Aceh, nyang keuh nyan nikmat yang tersimpan dalam bala. Ya. Kemudian meunyoe takalon secara umum, geubri bala geutanyoe lé Allah Taala, maté peurumoh, maté aneuk, gadôh harta, tinggai droe-droe. Nyang putra nikmat inan. Nah, nikmat cit. Ya, putra nikmat. Sabab beuneuteupeu lé droeneuh, nyan maté aneuk, maté peurumoh, gadôh harta mandum, kon nyan bala nyang paleng rayeuk lam gudang Allah. Na laén lom nyang leubeh raya. Hana neubi nyang leubeh raya laén, neubi nyan tok. Ya, nyan nikmat. Ya. Oh, hana sapeue na lé tinggai. Untông iman hana neucabot bak lôn lé Allah. Ya, walaupun ka lagèe nyoe musibah-musibah, tapi lôn mantong dalam iman, mantong sadar lôn bahwa nyoe semuanya takdir Allah Taala. Nyan nikmat. Ya, meunyoe cabot iman, ya, pane na bala nyang leubeh rayeuk daripada nyan? Ya. Nyan meunan. Sebenarnya jih, maka geupeugah ureueng meuiman, maju mundur kena. Nya. Gak betak ureueng meuiman. Nya, kan? Maju mundur kena. Arti jih maju nikmat. Ya, geusyukur, mundur keunong bala, geusaba. Syukur bermanfaat ke akhirat, saba bermanfaat ke akhirat. Pane na hal nyang keu lhèe daripada tanyoe? Nyoe kon mangat udép. Ureueng mukmin sebenarnya di saat mangat harus beruntung akhirat, di saat sempit sakit pun harus beruntung keu uroe akhirat. Maka kheun bak ureueng mukmin nyan maju mundur nyang tetap nyang bermanfaat. Ya, maka karena geutanyoe, ya, hai teulat tameuileumèe, oh, lé nyan geutanyoe awam, ya. Ya, maka atra nyan puih tarasa. Ilmu na tarasa puih. Ya, teududoe kana ilmu teuh. Tapi ilmu nyan hana tarasa. Ya. Ilmu nyan hanjeuet keu hikmah bak geutanyoe. Tateupeue. Ya, tapi tetap sakét teuh. Ya, tetap meupikiran teuh. Tetap susah teuh. Nyan pakon susah? Ya, karena atra nyang geutanyoe teupeue nyan hana trok pada tingkat rasa. Ya. Tateupeue sagai nyoe atra nyoe mesti terjadi. Gohlom na lôn ka lheueh teukeudi lé Allah Taala. Hana pat ilah. Ya, nyan ka tateupeue. Tapi meunyoe tarasa lagèe tateupeue nyan, aman ureueng. Ya. Jadi, meunyoe keuadaan ureueng mukmin, mangat, berarti wajib bersyukur, ya, sempit, wajib tasaba. Tasyukur, nyan adalah taat dan tamah nikmat-nikmat laén. Tasaba, nyan jumlah pahala nyang neubi lé Allah Taala di luar hitungan. Allah Taala akan neubi balah keupada ureueng saba nyan tanpa hisab. Meunyoe keubaikan bu, satu neubalah 10, satu neubalah 100, enggak, 10, 100, satu neubalah 700. Tapi meunyoe saba, Dubna neubalah lé Allah Taala bighairi hisab. Hana itamong lam hitungan ploh reutôh-reutôh nyan, hana itamong. Ya Allah. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.